Good morning, Devashish. Good morning, sir. Advantage of user-defined function in SQL statement can extend SQL where activities are too complex, too awkward, or unavailable with SQL. Can increase efficiency when used in the where clause to filter data as opposed to filtering the data in the application. Can manipulate data values, right? इस सेशन में आमे जानिबा जे आमे SQL स्टेटमेंट रू केमती आमे एक्सटेंड करि परिबा एक्टिविटीज गुडा केमती एक्सटेंड करि परिबा कॉम्प्लेक्स प्रोग्राम गुडा केमती सिंपलेस्ट आमे करि परिबा केमिति आमे अक्वार्ड माने किछि अनएक्सपेक्टेड जदि किछि एरर जदि आसला ताकू केमती आमे रेक्टिफाई करि परिबा अवेलेबल SQL स्टेटमेंट को केमती यूज करबे जेंती मोर SQL ले प्रीडिफाइंड जोडा नाही जो स्टेटमेंट गुडा नाही सेटा को आमे यूजर डिफाइंड आकार रे केमती आमे क्रिएट करि परिबा सेही विषय रे हमर दिया हिच बुझला SQL statement can reference PLSQL user-defined function anywhere a SQL expression is allowed. For example, a user-defined function can be used anywhere that a built-in SQL function such as upper function can be placed, right? Upper function the meaning कौन जदि तमे small letter जदि किछि लेखिचो ताले सेटा को जदि तमे कैपिटल लेटर रे जदि तमे यूज करिया पय चाहूचो ताले अपर फंक्शन ताकू यूज करा जाय जेमति हमर एक्सेल रे जेमति अछि अपर केस right. The advantage of user defined function permits calculation that are too complex, awkward, or unavailable with SQL. Function increase data independency by processing complex data analysis within the Oracle server rather than by retrieving the data into an application. Increase efficiency of queries by performing function in the query rather than in the application. Manipulate new type of data, for example, latitude or longitude by encoding character string by using function to operate to the string. Use a function in SQL expression, for example, create or replace function tags p underscore value in number return number is begin return तापर तमरा जेति कि तमरा वैल्यू अछि सेथरे मोर 0.08 मोर इनटू करिवो p underscore value रे and tax select employee id last name salary tax tax means कोन कि जोटा तमे क्रिएट करिचो राइट जेंति फंक्शन जो टैक्स ता तमे एठी क्रिएट से टैक्स ता तमरो सैलरी रे इंप्लीमेंट हबो फ्रॉम एम्प्लॉय टेबल रो से रिट्रीव करिवो वेयर एम्प्लॉय डिपार्टमेंट आईडी इक्वल टू 100 जहार डिपार्टमेंट आईडी 100 थिबो तार एम्प्लॉय आईडी लास्ट नेम एंड सैलरी को एक्सट्रैक्ट करिवो एंड टैक्स रे मोर 0.08 इनटू करिकि से दबो से वैल्यू टा से दबो बुझला तो एठी से देइछि देखो तार वैल्यू उडा आउटपुट उडा मोर देइछि एठी बुझला तळे The example in the slide shows how to create a tax function to calculate income tax. The function accepts a number of parameters and returns the calculated income tax based on a simple flat tax rate of 8%. To execute the code shown in the slide, example in SQL developer, enter the code in the SQL worksheet and then click the run script icon. The tax function is invoked as an expression in the select clause along with the employee ID, last name and salary for employees in a department with ID 100. The return result from the tax function is displayed with the regular output from the query. Calling user-defined function in SQL statements. User-defined function acts like built-in single row function and can be used in the select list or clause of a query. Conditional expression of the where and having clause. The connect by, start with, order by and group by clause of a query. The values clause of the insert statement. The set clause of the update statement, right?
तो मोर अपडेट स्टेटमेंट रे तमरो सेट यूज करा जिवो इंसर्ट रे मोर वैल्यूज यूज करा जिवो जेमते हमरो वैल्यू गुडा जेमते इंसर्ट करा होची एंड कनेक्टेड बाय स्टार्ट विथ ऑर्डर बाय ग्रुप बाय एडा होची तमरो कॉम्बिनेशन ऑर्डर जदी यूज करछो बाय यूज करियो ग्रुप जदी यूज करछो बाय यूज करियो स्टार्ट जदी यूज करछो विथ यूज करियो कनेक्ट जदी यूज करछो बाय यूज करियो बुझला आउ कंडीशनल एक्सप्रेशन रे व्हेयर एंड हैविंग क्लॉज ता तमु यूज करिया को पड़िबो जदि तुमको रिट्रीव करिवार अछि ताले सिलेक्ट स्टेटमेंट टाको यूज करिया को पड़िबो बुझला or a PLSQL user defined function can be called from any SQL expression where a built-in single row function can be called as shown in the following example. Select employee ID tax salary from employees where tax salary is greater than to select max tax salary from employees where department ID equal to 30. Order by tax salary descending order रे तमरो tax salary टा शो करिवो तो descending order रे देखो tax salary टा शो करछि माने मोर ये अनुसार मोर tax salary टा descending order रे शो करछि बुझला restriction when calling function from SQL expression user defined function that are called from SQL expression must be stored in the database accept only in parameter with slide SQL data types, not PL or SQL specific types. Return valid SQL data types, not PL SQL specific types. When calling function in SQL statement, you must own the function or having the execute privilege. You may need to enable the parallel enable keyword to allow a parallel execution of the SQL statement. जब तमे मल्टीपल SQL स्टेटमेंट को पैरेलली तमे जदी एग्जीक्यूट करिया पय चाहउछो ताले सेटा पैरेबल एनेबल कीवर्ड तमको यूज करिया पड़िबो सेटा को अलाउ करिया पड़िबो ताहले तमरे गोटे टाइम रे मल्टीपल SQL स्टेटमेंट ताको पैरेलली तमे शो कर परिबो फॉर एग्जांपल जेमिति तमे धरो मु एटा ए जो पीडीएफ फाइल टा मु ओपन करछि राइट मु जदी आकु जदी छोटो कर देबी एंड पैरेलली आउ जदी कोनोसी फाइल टा को जदी मु ओपन करूछि ताले एटा भी ओपन हैला सेटा भी ओपन हैला सेटा भी जदी छोटो कर देबी गोटे स्क्रीन रे दीटा पैरेलली मु पढि पारि डिटो सेम जिंस इट मल्टीपल एसक्यूएल स्टेटमेंट को तमे एट ए टाइम एग्जीक्यूट करले भी हबो बट से एट ए टाइम जतले एग्जीक्यूट करछो इट मींस कोन कि तमरो जो आउटपुट आसीबो सेटा गोटे आउटपुट आसीबो केबे भी माने ट्राई करिवो जदि धर मोर दीटा टेबल मोर अछि गोटे टेबल धर डिपार्टमेंट टेबल आ गोटे मोर एम्प्लॉय टेबल सिलेक्ट asterisk from डिपार्टमेंट टेबल एंड सिलेक्ट asterisk from एम्प्लॉय टेबल जदि तमे एट ए टाइम एग्जीक्यूट करी ताको देखिबो तार आउटपुट तळे तमर पैरेलल आसे प्रथमे डिपार्टमेंट टेबल आसीबो तार तळे तमर एम्प्लॉय टेबल आसीबो दैट इज कॉल्ड पैरेलल एनेबल एसक्यूएल स्टेटमेंट रे एसक्यूएल माने तमर जो एसक्यूएल सॉफ्टवेयर भितरे सेटा बाय डिफॉल्ट एनेबल हे कि थाए बा जेता डेवलपर यूज करिवो सेता तमर बाय डिफॉल्ट एनेबल हे कि न थाए ताकू तम एनेबल करिया पड़े पैरेलल एनेबल कीवर्ड थ्रू रो एनेबल करले मल्टीपल एसक्यूएल स्टेटमेंट को पैरेलली तम एग्जीक्यूट करके आउटपुट तार पैरेलली शो कर पाए बुझला The user-defined PL/SQL function that are callable from SQL expression must meet the following requirements. The function must be stored in the database. The function parameter must be in and valid SQL data types. The function must return data types that are valid SQL data types. They cannot be PL/SQL specific data types such as Boolean, record, or table. The same restriction applies to the parameter of the function. The following restriction apply when calling a function in a SQL statement. Parameter must be positional notation. Named notation is not supported. You must own or have the execute privilege on the function. You may need to enable the parallel enable keyword to allow parallel execution of the SQL statement using the function. Each parallel slave will have private copies of the function's local variable. Other restriction on a user-defined function include the following. It cannot be called from the check constraint clause of a create table or alter table statement. In addition, it cannot be used to specify default value for a column. Only store function are called from SQL statement. Store procedure cannot be called unless
invoked from from a function that meets the preceding requirement. बुझला? Controlling side effect when calling function from SQL expression. Function called from a select statement cannot contain DML statement. An update or delete statement on a table T cannot query a content DML on the same table T, right? T means transaction, right? SQL statement cannot be end transaction, that is cannot execute commit or rollback operation. Commit माने सक्सेसफुल एग्जीक्यूट हबो, रोल बैक माने एरर जरी थ्रो करथियो पुन थारे फंक्शन को कॉल करबे से, बुझला? Note that call to subprograms that break this restriction are also not allowed in the function. To execute a SQL statement that call a store function, the Oracle server must know whether the function is free of specific side effect. The side effect are unacceptable changes to database table. Additional restriction apply when a function is called in expression of SQL statement. When a function is called from a select statement or a parallel update or delete statement, the function cannot modify database table. When a function is called from an update or delete statement, the function cannot query or modify database table modified by the statement. When a function is called from a select, insert, update or delete statement, the function cannot execute directly or indirectly through another subprogram, or SQL transaction cannot statement such as a commit or rollback statement, a session control statement such as set role, a system control statement such as alter statement, any DDL statement such as create, because they are followed by a automatic commit, right? DDL statement गुड़ा automatic commit होगा, but ये गुड़ा सब तुमको set करिया पड़ो, set role हो, set alter system हो, ये गुड़ा सब तुमको set करिया पड़ो, right? Restriction on calling function from SQL example. Create or replace function DML call SQL p underscore sal number returns number is begin insert into employee ID last name employee hire date job ID salary values तार देला return p underscore salary plus 100 plus करी करिबो ता तळुक से अपडेट देला update employee set salary equal to तार अपडेट ये देला जहार वन से एम्प्लॉय आईडी 170 थिबो तार सैलरी टा मोर अपडेट हिज बुझला. The DML underscore call underscore SQL function in the slide contains an insert statement that insert a new record into the employees table and returns the input salary values in incremented by 100. This function is invoked in the update statement that modify the salary of employees 170 to the amount returned from the function. The update statement false with an error indicating that the table is mounting, that is changes are already in progress in the same. The following example, the query calculate SQL function queries the salary column from the employee table, right? Eta tamara employee table tara update query ta. When invoked from the following update statement, it returns the error message similar to the error message as shown in the slide. Update employee set salary equal to this, where employee ID this, right? Named and mixed notation from SQL. PLSQL allows argument in a subroutine call to be specified using positional, named or mixed notation. Prior to Oracle Database 11G, only the positional notation is supported in calls from SQL. Starting in Oracle Database 11G, named and mixed notation can be used for specifying argument in calls to PL or SQL subroutines from SQL statements. For long parameter list with most having default values, you can omit values from the optional parameter. You can avoid duplicating the default value of the optional parameter at each call site.
एटा क्वेरी टा रहला मिक्स्ड नोटेशन फ्रॉम एसक्यूएल एग्जांपल क्रिएट और रिप्लेस फंक्शन f parameter in number default 1 parameter 5 in number default 5 return number is the variable गोटे डिक्लेयर कला नंबर कई गोटे वेरिएबल डिक्लेयर करा begin then सेथरे मोर वैल्यू टा को स्टोर कला से वेरिएबल भीतर वैल्यू टा को स्टोर कला select f parameter underscore 5 is greater than equal to 10 from dual तो मते एठी गोटे रो ही से डिफाइट कला गोटे होची 21 हला in the example in the slide the call to the function f within the SQL select statement use the named notation before Oracle's database 11g you could not use the named or mixed notation when the passing parameter to a function from within a SQL statement before Oracle database 11g you received the following error this one right एटा तमरो error टा शो करी right ए error नाटा होचे एटा missing right parameter parenthesis बुझला removing function using drop SQL statement either तमे drop करि पारो एठी drop coding through रू या फिर तमे डेवलपर जाय डेवलपर रे तमे एमती यूज कर परिबो ताकू एठी क्लिक करिवो क्लिक कला पर एठी drop अछि देन अप्लाई जोटा अगुरु हमें देखैतले फर्स्ट ईयर देखैतले using the drop statement when a store is no longer required you can use the SQL statement in SQL star plus to drop it to remove a store function by using the SQL star plus execute the drop function SQL command using create or replace various drop and create the replace clause in the create or replace syntax is equivalent to dropping a function and recreating it when you use create or replace syntax the privilege generate in on this object to other user remain to in the same when you drop a function and then recreate it all the privilege generate on this function are automatically revoked right using SQL developer to drop a function in SQL developer right click the function name in the function node and then select drop the drop dialog box is displayed to drop the function click apply right जोटा कि हमें dialog box रे हमें करछ view टा हमें काली पढिबा राइट व्यू बोले तमरो मेन एसक्यूएल येटा सरीबो तापर तेणी तमरो ओरेकल पेपर 2 रो मेन चैप्टर गोटा स्टार्ट हो होला अच्छा ए वीडियोटा मु इवनिंग रे पठेबी ओके थैंक यू